Gundari banci kita rende. Senang ukurku, lebe, senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. E makana siendeken ka sada lagu nari untuk masuk ke dalam doa, e maka dengan judul Musim Akan Selalu Berganti. Haleluya, glory. Musim akan selalu berganti. Kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. masuk apa asuransi ini, Alien. Bujur, e maka bengket kita ku bas acara si berikutna, e maka doa si ibabai Moria Sektor 12. Man bandu Moria Sektor 12, ipersilakan kami. Bujur. Nande Brila kami, maka kami mabai doa pembukaan. Mabai sektor 1. Coba si tutup mute kerina lah, bersih sorana, ribut kali. Kresek-kresek semua. Jadi mari kita tutup mute kita yang tidak bicara. Si bicara saja yang membuka mute. Bujur ya, ya, sibenaken totonta, guna mulai PA-nta, toto kita. Ikataken kami bujur man bandu Bapa i bas jam karabun enda. Banci ka kami ngikuti PA Moria gabungen, Moria Bangku Raya sektor 1 seh 13. Tuhu-tuhu kami ngataken bujur i bas bagenda situasi, banci kami mengadakan PA Moria alu Zoom. Kam dage si mereken cuaca si bagus, mereken peralatan kami melalui Zoom enda kerina banci la lit rusakna, kami pe mengerti kerina, gelah banci keri kai si ibereken pendeta kami, ipakeken kami guna kegeluhen kami si tep-tep wari i babo doni si bagenda situasi gundari enda. Gelah kerina Moria sektor 1 seh 13 dat luah kari i bas kami ngelakoken PA Moria gabungen enda. Bage pe teman-teman kami si langa masuk ku Zoom enda, kam si ngiahken ia gelah banci kami kari kerina megiken katandu i bas pendeta kami. Bage pe si mabai acara enda, si mereken renungen pendeta kami gelah banci kari erdalan alu mehuli, kai kari si cecarkenna man kami kerina Moria, banci mengerti kami, janah banci tersuan ku pusuh peraten kami kerina kami Moria. Kam si mereken pemeteh man pendeta kami, bage pe peralatan si ipake kerina pendeta kami banci erdalan alu mehuli ras sikap. Bage pe si maba acara sektor 1 ras sektor 12, kam si mereken pemeteh, kam si mereken ketenangan man bana kerina. Gelah kerina erdalan alu mehuli PA kami enda, aminna pe melalui Zoom media komunikasi kami. Hadir dage kam pemenana, pertengahen seh kari pendungina, banci erdalan alu mehuli. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami arah Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka silanjutken rende kita, supaya kita membaca Kata Dibata, e maka ku masuk Ruang Maha Kudus. Ku masuk Ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku masuk Ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Unmute, Kak. Masih mute kami. Gundari seh kita ku bas pembacaan firman Tuhan si babai Moria sektor 7. Kenca dunge kari khotbah ibabai panditanta. Dipersilakan kami man bandu Moria sektor 1. Ya, bujur. Siman ogen i bas bahan renungenta, i bas PA Moria gabungan i bas kap ibuat i bas Kejadin 4 ayat 10 seh 12. Bagenda katana. Nina Tuhan ka, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu serko man bangKu i bas taneh nari. Kena sumpah kam janah lanai banci iperjumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu sanga ia ibunuhndu. Adi iperjumaindu taneh e, kai pe la lit ulihna, janah kam jadi kalak si mampa-mampa i babo doni enda." Si barem. Ya. Mejuah-juah, selamat sore, man banta kerina, Moria. Adi begindu suaraku, angkat aja tandu. Ya, terang ya. Oke. Temata i bas pelaksanaan PA Moria minggu sendah enda, e mekap taneh kena sumpah. Jadi banci siidah i je tujun gelah Moria meteh maka taneh e mereken kesusahen erkiteken dosa, si peduaken nuriken kiniseran si turah erkiteken melasang nandangi taneh. Janah memang kari bas diskusi kita akan berusaha membuat rekoleksi pengalaman-pengalaman uga krisis taneh, pengalamenta i bas kondisi taneh si sangat memang erbanca mbue kecedan, janah pengarapenta kari kai banci siban solusi. Kekelengen ni Tuhan, i tengah GBKP bengket ku bas tahun kreatif merawat lingkungan, terbagesen ipetangkas man banta kerina warga gereja, bahwa ngingetken kita maka doni enda ras kerina isina e, kita kerina memiliki hak yang sama. Guna banci ndatken kai si menjadi hakta, hidup yang berkeadilan, si eteh ras. Jadi adi lit seolah-olah lit ngatakenca maka ya seluruhnya ini untuk manusia. Oh, ndak. Tidak, bukan seluruhnya ini untuk manusia. Tapi kehidupan enda adalah sada rangkaian si erkawiten. Ya, yang lain membutuhkan yang lain. Manusia membutuhkan si deban, si deban membutuhkan manusia. Bagem. Jadi labo lit si ganjang teruken. I bas kehidupan enda, kita memiliki hak yang sama, hidup yang berkeadilan. Janah i tengah hidup yang berkeadilan enda, lit si eteh sada bagin kesempaten enda si dalam tanda petik sering sekali agak terabaikan. Ya, sering sekali kita abaikan, tapi justru begitu besarnya peranan dan pengaruh kepada kehidupan kerinana. E mekap taneh. Jadi adi mula ndube pe Dibata nepa doni enda ras kerina isina, lit ibahan Dibata bagin si erlau, lit ibahan Dibata bagin si kerah. Bagin si kerah e ikatakenna daraten. Janah i babo daraten e me, adi sioge bas kitab Kejadin 1 ayat 11, teridah i je, i je me kerina turah, ya. Turah sinuan-sinuan, dukut-dukut si erbuah, kayu si erbuah, si lit sinuan i bas buahna nari. Jadi begitulah. Mula Allah menciptakan langit, dunia, dan kerina isina, taneh e, i je me turah kerina si mehuli-si mehuli. Kerina si mehuli. Nah, i bas kinatana, kai si jadi temata i bas minggu enda, ketika manusia melakukan pelanggaran, ya, ilanggarna perintah Dibata, ternyata si inget, la saja kita manusia mbaba ukumen, la terjeng kita nca manusia iukum. Tapi pe kepeken tanah pe iukum. Si inget paksa, kena sumpah taneh. Kai e, Adi ndube taneh e, si inget ya peristiwa Eden e sendiri, seluruhnya itu menghasilkan hal yang baik. Tapi ketika taneh kena sumpah, kai i je, turah dukut-dukut duri. Semaka latih kak ndu ngusahaisa. Cur-cur panasndu. Seh pe mulih ka kam pagi ku taneh. E ukumen si ibereken Tuhan man manusia erkiteken dosa. Janah taneh pe enggo turah i je dukut-dukut duri, ya, adi sidah ndai asalna adalah yang begitu baik, sinuan-sinuan, dukut-dukut si bage pe batang kayu si erbuah, si mejile, tetapi ketika dosa, e me. E maka gendek cerita, bengket ka kita ku bas zaman Kain dan Abil, ogenta ndai. Ya. Ceritana enda adalah generasi kedua. Kenca Adam Hawa, e me kap Kain ras Abil. Ternyata si inget, peristiwa enda pe terbagesen ka. Adi ndai enggo dukut-dukut duri kerina si turah, e maka cur-cur panasndu ngusahaisa, Kain e dahinna erjuma. Janah si inget ia erban persembahen duana ras agina Abel. Abel dahinna erasu-asuhen, ternak. Janah duana ia mbere persembahen, tapi kai kinatana, adi Abel nehken persembahenna i bas kinitekenna si mehulina, e tercatat i bas kitab Heber. Ya, salah sada tokoh iman itu adalah Abel dalam bentuk memberikan persembahan yang terbaik. Tapi Kain kepeken la ialoken Dibata persembahenna. Inget me, maka turah i je kecemburuan. E maka kecemburuan ndai erbahanca lit ukur munuh seh munuh. E maka kai ka, tupung isungkun Dibata i ja agindu, justru paksa si ada tantangan, bukan lit i je perasaan bersalah, lang. Jadi ntisik je pe banci jadi refleksita. Ketika memang manusia enggo ngelanggar pedah Dibata, rupana, kai, keilahian e, karakter Dibata e enggo bene i bas kita. Sehingga hari-hari e kepeken enggo buen, ukur e enggo buen, erbahan si meluat. E maka si inget enda ndai. E maka kai, mulih ku bas taneh ndai. Taneh si isumpah paksa si adalah Kain. Tapi kai paksa si jadi, nina kai, erdahin pe kam, iperjumaindu pe lanai rulih. Gitu. Nah, kalau di zaman Adam dan Hawa, dukut-dukut duri, begitu. Tapi di Kain, kam perjumai pe latih, kapndu lanai lit kai pe ulihna. Bahkan kam mampa-mampa i babo doni enda. Begitu me. Bage me sidah kronologina lebe turi-turin enda. Jadi ntisik sederhana banci sidah i bas konteks kehidupan ndai bahwa tanah rupanya menjadi tidak lagi seperti awalnya dia dicipta oleh karena kita manusia. Bicara si ukuri ka pe genduari, i bas kegeluhenta si mbaru. Kristus enggo nebusi kita. Dosata enggo igalarina lunas. Ya, kerinana tek kami. Adi ndai kin kita pe iukum, taneh pe iukum, bage ka Yesus enggo mate ras enggo keke i bas nelamatken radu ka nge ras pe taneh e, taneh e pe enggo ka. Adi ndai iukum, taneh e sendiri ka pe enggo ka selesai i bas ia. Bali bagi kita ndai me, enggo sependapat kita dengan paradigma ini ya. Setuju kuakap kita bahwa ketika Yesus berkata di atas kayu salib, "Selesai, semuanya sudah dibayar lunas." Adi dosa ndai erbahanca kita terhukum, dosa ndai erbahanca maka taneh enggo bagenda rupana, ketika Yesus mati di kayu salib, semuanya sudah selesai. Semuanya sudah dipulihkan. Nah, nyata genduari bas kegeluhenta si paksa enda. E maka temata enda ia uga serana ka siakap genduari berkarya ntah pe memberdayaken tanah e i bas kehidupenta, tek kami, itu juga adalah karena kita, karena manusia. Jadi kalimat temata enda mungkin lanai pake kami adi mula asal ndai kerna dosa, tapi adi kita genduari, kerna kelepakenta ras kesalahenta. Kerangapenta. Jadi banci sidah fenomena si terjadi tengah-tengah kehidupan. Ntisik sope langa kita ku je me, tapi mulih kita mulih ku bas taneh e sendiri. Taneh e, adi banci siinget-inget memang sangat-sangat berperan, sangat mbelin ertina. Sebab siinget nge kita pe manusia itepa bas abu taneh nari nge. Nah, maka situhuna adi banci siukur-ukuri betapa meherga kal situhuna taneh. Sebab kita pe bas taneh nari nge. Si peduaken ka, banci siinget bahwa di mana kita hidup, kita harus ada di atas tanah. La banci lang. Cibal, makhluk hidup itu ada di atas tanah. Secara umum makhluk hidup itu beraktivitas di atas tanah. E pe terbagesen encidahken uga sangat mehergana ras pentingna taneh. Maka bagin si berikutna tapi banci siidah bahwa taneh adi bas paradigma pengukuri bas Perjanjian Lama rikutken kalak Israel, taneh e adalah bentuk pasu-pasu Dibata nandangi bangsa pilihen. Me siinget e ari, lit telu bentuk pasu-pasu, salah sadana adalah taneh. Kubereken negeri, taneh Kanaan. Kubereken taneh si mehumur man bandu. Kutaruhken kam ku je, me bage padan Dibata man Abraham, bage pe rikut ras sinusurna. Janah adi siinget ka pe, i bas 10 pedah Dibata, kai je salah sada. Hamati nande bapandu, gelah kubereken pengiani, dalam tanda petik ari, negeri taneh panjang umurndu. Jadi kan tanah itu sendiri kembali adalah berkat Tuhan untuk anak-anaknya. E maka selanjutna adi banci siidah i bas kehidupenta. Mari manjar-anjar, ndai enggo icidahken kami uga situhuna sangat mehergana taneh. E maka di bas pemikiran kalak Jahudi sendiri dengan taneh ndai, ia la banci bergeser taneh e ku bas suku si deban, sebab ia enggo ibereken Tuhan man bana. Bagin-bagin setiap suku, lit ia 12 suku, ibereken man bana. Banci baca i bas kitab Ulangen, Josua. Uga secara adil Dibata mbereken taneh. E maka adi lit kin pergeseren, cek aku lit kekurangan ekonomiku. Ya taneh teku bage me, la banci melantar, la banci ate-ateku. Aku harus nungkun lebe ku sukuku. Harus aku nungkun. Singet peristiwa, apa ya, bas Boas. Waktu, apa, keluarga Naomi kan, kepada klannya dulu. Baru adi la tertebus, e maka lit ka peraturan seberikutna. Bage me kalak Israel enda njagai, janah singet nge peristiwa Raja Ahab. Sibuat atena taneh si kalak si musil lah ndai me, je pe terjadi kan, bahwa tidak boleh sembarang, sekali raja pun tidak boleh sembarang mengambil tanah milik pusaka keluarga turunan suku-suku e sendiri. Bage me kalak Israel enda. Maka lit istilah bas ia, pro Deo et patria, untuk Tuhan dan untuk tanah. Sebab ndai enggo siidah, kehadiran Allah, pasu-pasu Tuhan tergejap man bana salah sadana i bas negeri ras taneh, taneh e sendiri. Janah adi kutawin ku kita kalak Karo, la lit bedana. Mirip kita. Uga kalak Karo dengan, apa, patriarkalta, i bas taneh warisen, taneh era, e maka lit kita kai raja, kai ningen barenda, kai kin biasana di kita, tua-tua, apa, pemilik e me, aku lupa ka pe menyebutkenca, tapi bage me artina lit tuan taneh, lit si manteki kuta begitu. Ya, manteki kuta e ngatakenca dia adalah pemilik tanah. Raja Urung misalnya, mereka itulah pemilik tanah. Maka lit merga, adi menurut catatan nina kalak Karo enda, merga Tarigan ngenca la lit tanehna. Tapi adi merga-merga si deban lit kerina, bage, lit bagin-baginna kerina i bas tanah Karo ah lah bage. Jadi adi singet uga orang-orang tuata mewariskan tanah, uga njagai tanah, teridah e. Bahwa memang tanah itu sangat berharga. Adi rukur-rukur kami, kai je si lit, di samping memang bagi orang Karo sebagai warga petani, kita enda kan orang pertanian ya, memang tanah itu adalah sumber hidup mereka. Tanah itu adalah sumber hidup. Janah si peduaken, tanah e adalah identitas. Identitasna. I je me teridah ia, uga kin ia itepa ku doni enda. Jadi njagai identitas, njagai identitas. Jadi idah kami. E maka sinin fakta i bas paksa si genduari kai si jadi. Luar biasa. Ndai ning kami temata enda. Taneh kena sumpah. Dalam artian kai e? Mulihi oleh karena perbuatan kita. Siidah manjar-anjar. Memang benar, Dibata lanai nepa taneh. Si lit e nge genduari enda si berdayaken. Janah memang benar, hari demi hari manusia bertambah. Ya, populasi manusia, baik i bas negarata sendiri, Indonesia, kita enggo seh 250 juta. E maka kai setiap kilometer nina kepadatan penduduk sedemikian rupa. E maka singet nge uga perubahan-perubahan pemakaian tanah. Terlebih ka dalam tanda petik labo terjeng kebutuhen. Lang, tapi mbue e erkiteken kai? Sifatta si sangat merangan. En si idah genduari muasal si lebih mbelin i bas tengah-tengah kehidupenta. Lang adi Kain ndai je, cemburuna man agina, ibunuhna agina. E maka kena sumpah me taneh, mesera iakapna ngusahi taneh e sendiri, lanai rulih ia. Adi kita genduari. Megati si idah e. Uga kita memberdayaken taneh, uga kita memperhatiken taneh, maun-maun lanai bo jadi perhatianta kal. Apa ecek-ecekna, kalau ini kan tanahku, sukakulah. Mau kujual, mau apa kek, begitu kira-kira. E maka maun-maun dah dua adi lit denga je kuat adat, lit nge i je maun-maun ila banci bage. Sungkunlah lebe, keluarga terdekatndu lebe, ku je lebe kam erpenungkunen. Labo dalam artian kai e, sebab kehidupan enda situhuna labo hanya berbicara nilai ekonomi, nilai rupiah. Tapi banyak hal yang harus kita perhatikan. Maka ntisik kal, tatanen budayata, tatanen ajaran gerejata situhuna mbabai kita ermediate ras ngergai taneh. Enda kami wari sendah Moria. Ipersingeti kita e. Jadi e me lebe ari, maka uga kita memberdayaken taneh ndai. Jadi bas catatan-catatanta enda mbue genduari kesulitan si ada. Taneh lanai bagi si ndube, benar. Erkiteken kai? Nah, ternyata dalam kehidupan apa, orang Israel, bagaimana mereka berkeadilan dengan tanah, ia lit tahun Sabat. Lit tahun Sabat ban taneh. La ia ngenca man perutangen ngenca lit Sabat e, tapi man taneh pe lit. Kai e, tahun pepituken juma la banci isuan. Adi lit pe je si turah-turah la banci ibuat. Lit je anggur si erbuah la banci buat. Sungguh-sungguh ipediat, terulang ia ibahan. Sebab kai? Ia pe perlu ngadi-ngadi, perlu beristirahat. Gelah kai? Begitu rupanya Tuhan mengajar umat pilihenNa i bas njaga ekosistem, ya, i bas berkeadilan nandangi kehidupan. Bage pe dalam tanda, sekalipun tanah itu bukan makhluk hidup, tapi dia juga butuh istirahat dalam dirinya. Singet ka mulihi kita kalak Karo, nai kalak Karo pe bagena. Mulihi bage kata ndai, erkiteken kai mehergana man bana taneh e. E maka lit nge singet me dalam tanda petik lah enda ma, kiniteken-kinitekenta si dekah uga nehken kai sesembahen-sesembahenna man begu-begu ndai, begu-begu taneh, dalam tanda petik inilah ya, dewa-dewa yang mereka sebutkan ini. Erkiteken kai igejap kal e memiliki pengaruh dalam hidupnya, memberikan kesejahteraan dalam hidupnya. Singet. Nah, tapi kita enggo i bas kekristenan tandai enggo sidah uga kekristenan luar biasa ka situhuna. Saja apai pe enda i bas kehidupan modern dengan jiwa kapitalis enda terbaba kita. Kai-kai sitik enggo nilai duit, kai-kai sitik enggo nilai, pangan dayaken, banci ka dibagi pantai. Bage kira-kira genduari e. Jadi juma ndai pe, iya, luar biasa. Adi nai lit istilah tumpang sari kita nuan-nuan. Nai nuan-nuan, adi sinen ku zaman si nai dalam artian produksi pertanian yang lebih alamiah dibanding kita genduari, mengeluh ka nge kita. Kai pe genduari enda ulih juma dalam tanda petik. Enggo kita sungguh-sungguh harus waspada. Tapi adi sinen si nai, la kin kapndu dalam tanda petik, mbue enda harus siubah paradigma. Memang kita tidak kembali ke zaman dulu, tapi bagaimana paradigma hidup enda? Memang mbue keperlun, tapi keperlun e situhuna kai kin si paling perlu? Me usur nge kataken, guna bayak kai pe si pekeri, tapi guna kesehatenta kai ka pe kari keriken. Bage me kira-kira. Salah sada si usur kal i je sangat-sangat mengalami ketidakadilan kembali adalah tanah dan kita yang Minter kal ndatken dampak. Uga kita memberdayaken jumata. Ini tumpang sari, nai labo kerina harus ipupuki, nai pake, ya, sebanding nai. Suari enda, i bas negara-negara maju, enggo mulai iberdayaken mulihi. Perayaken-perayaken kalak enda lanai bo dari segi komoditi, ertina income secara si genduari enda masih dalam nilai rupiahna. Adi negara-negara maju gundari enggo ngukuri kai nilai kualitas produk dari tanah e sendiri. Jadi em iakap kami sitik perenungenta, maka ndai banci sinin kari bas mbuena kari persoalan-persoalan. Adi ning kami memang benar temata sekali enda. Taneh e bage rupa erkiteken mbue kel i je kelepakenta. Lang taneh e sendiri adalah netral pada dirinya. Dia tidak ada sesuatu yang salah pada dirinya. Tapi karena kita, e maka lit istilah kuan-kuan ari ma bage, si la salah e menjadi salah, bagelah. E maka uga kita memperbaiki enda iakap kami hadir kita i bas kesempatan enda i bas PA Moriata. Mari bersama-sama kita jagalah tanah, tempat di mana kita tinggal. Adi lit jumata, sijaga jumata. Uga cara kita nuan-nuan i bas jumata e, uga kita memberdayakenca. Janah singet e, anak-anakta adalah yang akan menerima lanjutan kehidupan ini ke depan. Ya, jadi adi istilah usur si begi, jangan wariskan air mata kepada mereka, tapi wariskanlah mata air. Salah sada ning kami tanah e sendiri. Eme, enti ka soal kepemilikan ma bage. Kami pe secara pribadi, kupung waktu S1 lah enda, terasa. Memang kita kalak Karo mengalami krisis nge situhuna dengan kepemilikan tanah. Jadi menurut catatan nina daerah Tanah Karo ah lanai bo pemilikna kita, lanai. Enggo buen kalak darat pemilikna. Maka banci sibayangken, la ndauh-ndauh e. Sidayaken, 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 enca senna pe lokasi dah ku ja memberdayakenca, kadang-kadang kan begitu. Kadang-kadang enda edukasi, mon-mon kami pe pendeta dah dulu, jarang ka kel adi perpulungen nungkun adi erdaya juma ia, jarang ia bertanya-tanya kepada pendeta. Nah, si nungkun ku pendeta di soal perjabun, bage, lang adi soal tanah, belum pernah. Jarang itu konsul, kecuali kalau sudah konflik. Lang coba min kak, dudaken kami ti kami tanah pendeta, bage kan boleh ya bercakap-cakap tentang kai kin kebutuhan, ku ja kin ate pake, gitu kan ya. Ngukur-ngukuri, labo ate kami ngatakenca bahwa memang lit kang kalak ngatakenca, em adi kalak Karo nina. Mesera ita majuna, tanehta la daya-dayaken, e maka kita lalap je, kata. Ya, kupikir sada sisi untuk menjagai tanah e sendiri. Kenapa tidak? Nindu. Kudari enda enggo mbue kurang resapen lau. Tanah enggo jadi bangunen kerinana. E maka kai, banjir, minta udan, mis banjir, misalna. Enda si idah kinata-kinata i bas kehidupan suari-warita. Jadi eme sitik kal si banci turiken kami, uga mehergana taneh, janah uga situhuna ulina taneh e sendiri, pengajaren orang tuata sebagai kita kalak Karo pe luar biasa soal taneh, pengajaren kekristenan pe luar biasa memahamken uga kita harus menjaga taneh. Janah uga kin genduari kinatana i bas kehidupenta. Maka lit perpulungen e ngatakenca, kami lanai bo lit taneh kami, Pendeta, sada ember ngenca je lit, melo dalih. Tapi ateku ngatakenca, sepanjang kita hidup, kita pasti ada di atas tanah. Mungkin bukan kita yang menjadi pemilik, tapi kita adalah pemakai. Jadilah pemakai yang baik. Ya, walaupun kita memang situhuna doni enda labo milikta, maka sitik kami enda perenungen lebih lanjut. Entah ini mungkin kadang-kadang yang agak kebablasen pe kuka, maka kalak kita genduari labo mbue kal njagai taneh, sebab bagenda ka, lo doni enda inganta, surga nge pagi, gitu kira-kira kan. Maka banyak juga orang yang, ah, nggak pun nggak apa-apa, pokoknya di surga, gitu. Tapi ateku ngatakenca i bas aras menjaga, situhuna kai surga e pe genduari terbukti nge i jenda bage. Jadi ula keri, ah, lo kita perlu ke surga nge pagi gitu ya. Tapi sedikit hanya semacam perenungan saja nge man kami secara pribadi ketika menyiapken bahan enda. Mungkin e nge me maka kami kalak Kristen enda enggo kurang kal ngergai taneh bage. Seolah-olah ada pengajaren doni enda tadingken nge kari, surga nge pagi gitu ya. Nah, padahal siidah taneh enda, bumi yang Tuhan ciptakan ini pada saat sekarang ini Tuhan berikan untuk kita jaga dan kita pelihara. Maka sijagailah semampu kita, ula kita melantang, ula kita melasang i bas kehidupenta. Bujur Moria, Tuhan masu-masu. Amin. Ertoto kita. Begitu? Baik, mari kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, pasu-pasu enda jadi gegeh si mbaru man kami kerina. Dukun ende pergumulen-pergumulen si man alanken kami, si berkaiten pe ras tema kami wari sendah. Yakin kal kami i bas pimpinen Kesah Si Badia. Pusuh ukur kami tetap terbuka guna banci adi kin lit si man ubahenken, pang kami mengubahkenca. Janah adi lit kin si perlu isehken kami, ikritik kami, kami pun berani untuk menyuarakan suara kenabian. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami erpengendes. Amin. Bujur Pendeta, kerna kata si enggo sehkenndu man kami, reh tambahna pengangkanta kerna taneh si ibereken Tuhan man banta kerina. E makana ope denga kita masuk ku bas diskusi, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 260. E maka gundari si bengen keti, e maka diskusi atau tanya jawab kerna kata si seh man banta i bas sori si sendah. Enda iserahken kami man Moria sektor 12, ibabai Nora Nande Ika. Man bandu ipersilaken kami. Bujur. Kita gundari ku bas diskusi. Bujur ninta man pendetanta, uga ndai enggo melala ijelaskenna, uga ulina taneh, ras enggo kena sumpah erkite-kiteken perbahanenta manusia. Jadi senina-senina Moria, situhuna pe metode PA-nta i bas suari enda emkap rekoleksi. Jenda enggo isuruhna kita pepulung kasus-kasus taneh. Mungkin masing-masing kita ndai enggo siban ntah enggo lit si pepulung. Tapi kuakap enda kari banci sesi si peduaken ntah si pertama lebe si ajuken lebe penungkunenta nandangi pendeta berkaiten ras tema si seh man banta i bas suari enda. Nah, ibenaken kami lebe i bas sektor sada nari lit penungkunenta, banci si ajuken ku pendeta langsung. Sektor sada lit. Adi la lit, lanjut ku sektor dua. Lanjut. Lanjut ku sektor telu. Sektor empat. Sektor lima. La lit kalak e? Sektor enam. Sektor 12 saja. Ula kin bagi. Sektor lima lit, Kak. Sektor pitu. Sektor lima, halo, moderator. Ayo. Sektor lima, ayo silakan, langsung aja ke pendeta ya. Iya, enda berkaitan ras bahan ogenta ndai, sebab judulna datas e mekap kerna Kain ras Abil. Jadi nungkun kami, Pandita, kai nge kira-kira sebabna makana persembahan Kain la ialoken Dibata? Penungkunen kami man panditanta, Kak. Bujur. Oke. Ilanjutken kami lebe, halo Pendeta. Halo Pendeta. Iya, iya Eda, iya Nora. Manggo catatndu lebe enda, baik, baik. Lanjutken kami lebe makana kari sekali ijawabndu piga-piga penungkunen. Oke. Oke, lanjut sektor enam. Telepon min. Sektor pitu. Hari telepon. Halo, situtup lebe mik tanah ke. Gelah kita konsentrasi ya. Halo, sektor pitu lit penungkunenta. Lanjut. Sektor waluh. Ayo, silakan. Uga lenga lit. Sibar sektor waluh lebe pendeta, ijawabndu lebe si sada ena ndai sekali ntah lit ka waktu rukur senina-senina Morianta, ipersilaken kami man bandu pendeta. Iya. Bujur. Bujur, jadi secara letterleh, alasen Dibata la ngaloken persembahen Kain labo lit. Saja adi si nen arah kronologis turi-turin enda kedaten nge, maka di ndai bas kitab Heber tercatat lah ya. Kalau Habil mempersembahkan persembahen e i bas kinitekenna, maka tutus tena si mehuli nai persembahenna. Jadi, si inget, lurus asapna ku datas bage me persembahen enda. Tapi sebalikna Kain, berarti tidak seperti itu. Dia mempersembahkan, ya gelah enggo ipersembahken saja. Janah memang adi si nen ndai i bas percakapen-percakapen berikutna kan, i bas kronologis turi-turin enda, kedaten i je bahwa Kain enda memang memiliki karakter amarah, percian, percemburu, begitu. Jadi, ya, minimal menunjukkan bahwa memang Kain ersembah labo i bas kinitekenna, e maka labo ialoken Tuhan persembahna. Lang bicara lagi ialoken Tuhan, la kami nia merawa me labo masalah. Atau sebalikna, singet ka nge, sibanlah turi-turinta sendiri. Bicara enggo ka pe ndai pekpekna agina ndai. I ja agindu nina min ndai, me banci ngetana, "Ih, silap kal nde aku Tuhan." Nah, me banci bae. Ternyata tidak. Kain itu terus berlanjut. Maka pada dirina memang kendaten nge bahwa Kain enda kebiakenna labo kebiaken si mehuli, maka i bas ersembah pe pasti nge persembahenna labo persembahen si mehulina ibahanna. E me si iidah secara kai ya, la ia secara letterleh si oge i jenda, tapi si runut ia arah kronologis turi-turin e sendiri. Bas kitab Heber tercatat, adi bas Heber 11 ayat 4, uga Habel e sendiri. Maka di Heber 11 ayat 4, erkiteken kiniteken Abel man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin. Asangken persembahen perbahan ia tek. Dan pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Jadi siidah i je, em sitik bandingen si banci idah ka, siidahken kami. Bujur. Bujur ninta pendetata, enda enggo terjawab penungkunenta ndai man bandu sektor 5. Halo, sektor 5, Epa. Ya, oke, Kak. Bujur, Kak. Terjawab, ya, terjawab, bujur, ya. Bujur, Pandita. Iya, Kak. Ya. Gundari ilanjutken kami ku sektor 8 ndai, enggo lit terbersih penungkunenta ndai. Sektor 8. Lanjut ku sektor 9. Ngeloi kena kalak e, adi lanjut kin, adi timai, timai. Halo. Lanjut, Bi, lanjut. Ya. Oke, sektor 9 gundari nake. Sektor 9, lit penungkunenta si berkaitan ras oratenta i bas wari si sendah. Di luar dari itu pun bisa kalau kebetulan lit penungkunenta, silakan mumpung lit pendetanta i jenda. Lanjut. Itu tadi persoalan tanah situ nambue mungkin agak disimpan-simpan ya ini ya. Halo. Oke. Halo, sektor 9. Oke, ayo lanjut, lanjut sektor 9, silakan. Sektor 9 baru masuk, belum tahu ceritanya. Lanjut dulu. Gua sama senina. Ayo, silakan. Beru Karo. Nanti Karona beru tepuna. Enggak, bukan. Halo, lit penungkunen? Lah, ini begini, meleteh nakai man sungkunen. Oh, jadi lanjutkan kami ya. Aku sektor 10, gundari ya. Sektor 10. Sektor 10, lit penungkunenta kalak e. Lanjut, Nora. Sektor 11, ayo silakan sektor 11. Sektor 11, ayo. Ketua. Bujur, i bas kesempatan si iberekenndu, jadi i jenda lit sitik kal penungkunen kami man bandu pendeta, i ja i bas temata si isehken man banta i bas karaben enda e mekap taneh kena sumpah nina. I ja mingguta e mekap persoalan alam. Jadi iidah i bas situasi si bagenda rupana, i bas cuacata lebe i bas wari-wari enda. La musim perudan, tapi enggo udan lalap, mon-mon melas kal ia. Jadi iidah kami, lanai bo taneh ngenca kena sumpah. Alam enda kin enggo isumpahi, gelahna kita semakin sadar akan keadaan alamta bage ia. Sebab siidah cuaca mon-mon petir, mon-mon udan meder, siarap la musimna kita perudan. Nah, la musimna kita misalna melas kal bage, tapi gundari bage si alami. Jadi enda kerina jadi alam nge enggo masuk numpahi kita. Lanai bo ngenca iakap kami taneh enda kena sumpah guna mereken pengertin man banta, guna mpekena-kena alamta, tapi pengkena-kena tanehta, tapi alam enda pe enggo harus nge isumpahi Dibata erkelangken kelalaianta. Enda sitik tanggapen kami i bas temata karaben enda, Pendeta. Bujur. Bujur. Bujur, Ketua. Oke, bujur ya. Lanjutken kami ku sektor 12. Sektor 12. Kai penungkunenta nake? Kita tuan rumah, melala kita je kuakap e. Pengurus lebe sungkun ya, pengurus, tali sungkunenna. Ayo, mana pengurus ya nake? Kai nda penungkunenta berkaitan ras Kam me pengurus nande ka. Hah? Aku lansia. Kam pengurus. Enggo lansia. Lansia gia di mulih dengang. Lanjut, Ma. Lanjut, Nora. Oke, adi bage aku sitik ngerana ateku sitik berkaitan ras alam enda ndai, Pendeta, ntah banci ka kari tambah pengangkanta kami i bas wari si nderbih. Lit teman kami sada, dahin ka gelarna. Pas ia banjir ndai, Pendeta, lewat ia arah titi. Ya, maka jadi pelajaran ka man banta. Lewat arah titi ndai tiba-tiba reh lau ergalun bage galang. Padahal titi ndai kitik nge. E makana enggo andap ia sada mobilna, lima ia bas. Lima ia bas, suami istri, anakna dua, anak abangna sada. E maka enggo ergalun ia, enggo pecahkenna kaca ndai, mekin tading si empat ndai bas, istrina ras anakna dua ras keponakenna sada. E makana dilakina ndai ngenca nggeluh. Mate me akapndu empatna si ndai enggo reh bagasna, enggo masuk ku bas lumpur. Kuakap ntah idahndu bas YouTube pe ntah lit si nonton. Teman kami. Mohon kari pe totokenndu gelarna Rahmat, Pendeta, e maka empatna enggo rebih kuburken anakna ndai ras ndeharana ndai ras keponakenna ndai. Jadi ateku nuriken enda, mungkin bagi kata pendeta ndai, erkiteken ulahta manusia ndai ka nge. Mungkin. Enggo melala tumpat lubang-lubang air, jadi parit pe enggo tumpat kerina, rempet lau enda reh, ergalumbang, e makana kita ka maba beratna. Nah, jadi ertina bagi tema ndai tanah kena sumpah nina erkiteken banjir, erkiteken longsor, ras kai si debanna kita erbahanca. E makana ate kami nuriken enda maka sekelilingta lagia sipesikap parit-paritta di bagenda musim ujan, gelah ula kita rusur kebiaren, terkhusus nandangi si pinggir-pinggir ndeher-deherken lau bage. Iakap kami. Enda hanya minta doa nge enda ndai situhuna, Pendeta. Teringat ka aku rempet teman kami ndai, ndai ngayak berngi kami je. Oke. Iya. Nemanisa. Jadi, totoken gelahna ula kal ia mberatsa beban geluhna lagi sada kinitiken ras kita. Iya. Perlu kuakap sitotoken enda. Oke. Bujur, enda ngenca i bas kami nari sektor 12. Oke. Sektor 13, lanjut. Sektor 13. Lanjut, lanjut protokol. Iya, lanjut, lanjut. Oke, jadi enda ngenca penungkunenta berkaitan ras temanta enda ndai, di luar dari e pe bagi kata pendeta ndai, melala nge situhuna kerna masalah-masalahta kerna tanah enda, ya banci nge sisungkuni pendeta enda nake. Ntah pembagian harta warisan. Lit denga kuakap waktu sitik nari. 5 menit nari ya. Lit kira-kira apai kita? Enggo aman kerina, Nora. Aman? Aman kerina berarti aman-aman kerina bas runggun Bambu Raya enda, Pendeta. Jadi adi kerna Puji Tuhan. Koleksi-koleksi si enggo i mungkin, ya, enda jadi pelajaran kari man banta, ntah sungkun atendu Pendeta, enda kesempaten. Uga taneh Karo si malem gundari situasina. Uga lanai lit man sungkunenta nake. Enggo siakhiri saja kerna penungkunen, diskusi. Udah, Kak. Oke. Nanti kalau ada pertanyaan bisa di-chat lagi ke pendeta. Oke, kalau gitu ya. Oke, adi bage bujur ning kami man bandu Pendeta enda ngenca pertanyaan i bas paksa enda. Iserahken kami man bandu, MC, moderator ndai. Bujur. Bujur. Ya. Ngarap kita arah piga-piga pertanyaan, si la pe kita nungkunsa, arah kai si enggo jelasken panditanta, enggo tambah-tambah man banta pemetehta, kerna Kain ras si Abil, kerna persembahen. Enda pe sada hal si penting si ukurken i bas setiap kita memberikan persembahan man Dibata. Jadi tuluslah dengan hati yang ikhlas dan mengucapkan syukur. Jadi, kerna acara kita selanjutna e me kap bengket kita ku bas nehken persembahan pengataken bujurta man Dibata, janah tarende i bas nomor Kitab Ende-enden 445. Man bandu persilahken kami. E makana gundari masuk kita ku bas doa syafaat, bage pe doa persembahen, seh kari doa Bapa Kami. Man bandu pandita kami, iserahken kami acara doa enda, rah kam si mimpinsa. Bujur. Ya. Lit kap sada nari man tambahan doa tanah we. Halo. Ya, ya. Ya. Satu lagi mau, kami tadi kan terlambat, Pendeta. Ini ya, anak Kak. Kita kurang sehat. Apa Pendeta bilang? Aku Pendeta. Namanya Sri Putri Baginta, Beru Tarigan. 10 hari yang lalu dia tabrakan, tapi udah mulai sehat. Sekalian ucapan terima kasih sama Tuhan ya. Oke. Nah, itu aja, Pendeta. Itu Herawati Saragi juga raise hand, mungkin ada topik doa yang mau ditambahkan. Deh, minum teh. Nggak apa-apa, minum. Sehat. Pencet kayaknya itu, Kak. Kontak ke sini, sambil aku minum. Pencet, iya. Iya. Oke. Oke. Udah? Enggo kerina kita? Bagaimana? Terhindar dari corona. Oke, Kak. Kam pun semangat ya. Semangat, Sedina. Ya. Oke, Kak. Yuk. Dage mari siujungi, dage bengket kita ku bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si mulia, bujur kal ikataken kami man bandu. Karaben wari enda i bas PA Moria Gabungen, GBKP Runggun Bambu Raya, katandu enggo ialoken kami, ras ngarap kami mpelimbarui kami pe, dingen pe mpetetap ukur kami, i bas erbage-bage tanggung jawab si enggo iampekenndu man kami, terlebih i bas kami njagai doni enda ras kerina isina, i bas gegeh kengasupen si iberekenndu man kami. Bagin-bagin si kitik si banci idahiken kami. Semaka erbage-bage perubahan-perubahan, kebiaken-kebiaken pe banci ibahan kami. Ajari kami, Tuhan. Terlebih ndai inget kami uga mehergana taneh enda ras uga belinna guna taneh man kami. Maka ajari kami gelah jagai kami taneh e, janah arah e pe tek kami reh ulina ras ermalemna pe ate kami, nggeluhken nggeluh i babo doni enda, terus pe ku anak kempu kami si nursur kami. Bujur Bapa, tole bas waktu enda pe enggo ka ndai ipepulung kami persembahen pengataken bujur. Kecap kami kal enda pe Kam kap si merekenca man kami. IpercayakenNdu pemere-pemereNdu e, guna banci ka arah e pe ikelola ikembangken kami, ras pe tetap ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Sada bagin si kitik ndai ipersembahken kami ku adep-adepenNdu, Kam masu-masu pe, semaka erguna pe enda i bas pebelangken Berita Si Meriah, terlebih i bas pelayanen Moria GBKP Runggun Bambu Raya. Bage pe si linga tading i bas kerina anak-anakNdu, Kam masu-masu Bapa, gelah ertambah-tambah tole pemere-pemereNdu e, tambah-tambah keriahen, tambah-tambah pe kinitekenna man Tuhan. Bujur Tuhan, tole pe bas waktu enda. Ertoto kami kerna piga-piga pergumulen si lit i tengah-tengah perpulungen kami, terkhusus pe piga-piga kekelengen kami si lit i bas keadaan kurang kesehatan. E mekap kekelengen kami i bas sektor sada nari, naras emeritus kami Bapa Nina Singarimbun. Kekelengen kami Yosapat Sinulingga, paksa genduari irawat i Rumah Sakit Hermina Bogor, bage ka pe orang tua kami Nande Ramon i bas masa pemulihen erkiteken lit pinakit i bas sekitar jantungna. O Tuhan, erkuasa Kam, tandaindu kerina kekelengen kami enda, ietehndu kerina pinakit si erdenden i bas daging kula. Dadaken tanNdu si melias, angkatkenndu kerina pinakit e, berekenndu ketenengen, ketetapen ukur, bage pasu-pasu kerina pangan inemen tambar si ipakekenna. Tuhan erkuasa. Bage ka pe i bas sektor dua nari, erpengendes kami, kekelengen kami, e mekap kekelengen kami si nguda denga, Evi ras Felin, si genduari sangana isolasi mandiri. Enda pe Tuhan tek kal kami, tetap ia teneng, bage ka pe erbagesna, ijagana ukurna, ergiah-giah, hati yang gembira, pangan inemen bage pe imun tubuh semakin bertambah, semaka virus e pe banci erleka i bas ia nari. Ngarap kami pe kerina si niperlukenna Tuhan si ncukupisa. Bage pe bas sektor telu, ertoto kami kesehaten kekelengen kami Nande Julius beru Tarigan, Tuhan masu-masu. Bage pe kerina Moria si lit bas sektor telu, tambah kerina gegeh keriahen ukur, sehat mejuah-juah kerina, ergiah-giah ngikuti PA Moria Gabungen i bas paksa si reh enda. Bage pe i bas sektor empat, diaken kami Nande Lope Pina, i bas nuriken kekelengen kami enda, i bas paksa si mbarenda lit pinakit saraf, janah genduari igejapna ka e mulihi. O Tuhan, erkuasa Kam. Yakin kami i bas tuntunenNdu ras bimbingenNdu, bage pe pasu-pasuNdu, kekelengen kami akan semakin mampu mengelola kesulitenna bage pe pinakit si lit i bas daging kulana genduari e. Kam si mbereken hikmat ketenengen pe man bana, bage pe temanna si biasa konsultasi ntah pe paramedis, ngarap kami pe iberekenNdu hikmat kepentaren, gelah ia pe banci ngarahken kekelengen kami enda i bas litna iakapna si kurang sikap i bas kulana e. Erkuasa Kam Bapa, la lit si metahat man bandu, sebab Kam Dibata Bapa kami, dokter di atas segala dokter. Bage me pertoton kami. Bage pe kekelengen kami i bas sektor lima ras enem tetap ertoto, gelah kerina Moria pe ergiah-giah, semangat i bas dahin-dahin, pelayanen terlebih i bas PA Moria i tengah-tengah runggun enda. Ertoto pe kami i bas sektor enem nari, kekelengen kami Nande Bagas i ja i bas piga paksa anak si nikelengi enggo ngadap man bandu, Tuhan apuli kekelengen enda. Megegeh ia, dingen igejapna maka e peraten Tuhan kap, janah labo kami ngasup ngolangi adi e kin peraten Tuhan. E maka bahan dage orang tua kami enda pe terapul, tek ia kam Dibata si mereken gegeh si mbaru man bana i bas wari-wari si idalanina. Bage pe kerina sektor pitu, erpengendes kami gelah ia pe tetap ergiah-giah i bas ngikuti PA Moria i bas wari-wari si reh. Bage pe ertoto kami, kekelengen kami bas sektor siwah, anak kami Sri Putri Baginta Beru Tarigan. I ja i bas piga waktu si 10 wari si lewat ia mengalami sada tabraken, janah genduari paksana i bas pemulihen kesehatan. Erkuasa kam Bapa, gelah sempurna kesehatan anak kami, janah terlebih mbages pe layasindu pusuh peratenna, bage pe tetap kinitekenna. Maka kai si enggo ialamina e, ia pe tetap ikelengi Tuhan ras ijagai kawal Tuhan, ndauh i bas trauma-traumana nari. Endesken kami anak kami enda bage pe keluarga si ngadep-ngadep, tetap sabar i bas pemulihen kesehatan anak kami enda. Bage pe bas sektor 10, ertoto kami kerna anak kami Aldi Sembiring ras Toni Tarigan. Enda pe erpengarapen kami gelah ertambah-tambah kesehatenna. Ieteh Tuhan, kai genduari kondisi, uga kondisina, endesken kami kam erkuasa pepalemken ia, berekenndu kai si niperlukena. I bas sektor 11, Nande Agripa, i bas masa pemulihen. E pe Tuhan erpengendes kal kami, gelah ia tetap sabar, dengan yakin pertolongan Tuhan ya dan amin untuk kehidupenna. Keleng kami, pertua kami Bapa Wina Kaban, i bas masa isolasi genduari enda. Ngarap kami Tuhan masu-masu, gelah ia pe tetap ergiah-giah semangat ia, janah nggejapken masa isolasi enda adalah waktu untuk banci beristirahat, keluarga pe kerina Tuhan tetap kena-kenasa. Bage pe ertoto kami kerna kerina jabu-jabu i bas kerina keluarga besar GBKP, anak-anak kami si kitik lampas mbelin, si enggo mbelin pe kerina tutus i bas persekolahenna, bage ka pe rikut i bas perkuliahenna, pendahinna, si genduari sangana ndarami dahin, Tuhan si mbereken dahin, si sesuai ras kemampuan anak kami, janah semakinlah anak-anak kami pun menjadi berkat dalam kehidupan kami. Jikalau ka kin banci jumpa ia ras teman geluhna, yakin kami Tuhan pe pasti mbereken pasangen si sepadan man anak-anak kami e. Malem ate kami, keluarga-keluarga kerinana i tengah-tengah GBKP Bambu Raya enda Tuhan masu-masu. Bage pe i bas sektor 12, kerina Moria tetap sehat, ergiah-giah, i bas ndalanken aktivitas, terlebih i bas kami PA gabungen i tengah-tengah runggun kami. Bage pe i bas penuriken kekelengen ndai, i bas sektor 12, lit keluarga sahabat si mengalami sada musibah, e mekap keluarga Rahmat, janah pengarapen kami, Tuhan si ngapuli kekelengen enda megegeh ia, i bas ia kebenen empat kalak anggota keluargana i bas sada musibah banjir, si bage rupan derpa ku tengah-tengah kehidupenna. Ya Tuhan, berkuasa Kam i bas menghiburken ia ras menguatken ia, sehingga tetap ia i bas kehidupen enda, janah mampu ia ngidah makna si jadi i bas kegeluhenna. Bage pe bas waktu enda ertoto kami kerna kekelengen kami Nora Nande Aldo i bas sektor 13 nari, si bas paksa si genduari terpapar COVID, pengarapen kami pe semakin Tuhan berikan kekuatan dan disembuhkan dia, janah ia pe tetap sabar, semangat, ergiah-giah ia i bas ndalani masa isolasina. Bage pe keseluruhen Moria i bas sektor enda, Tuhan masu-masu, sehat mejuah-juah, malem ate kerinana. Bujur Bapa, ertoto pe kami nandangi kerina pengurus i bas Moria, baik sektor bage pe runggun, meriah dingen malem ate kami dahin si iberekenndu, ersada ukur kami, ersada arih kami, sempa kata kami, semaka pelayanen-pelayanen si banci ikerjaken kami pe mpeteguhi kiniteken ras pe kiniersadan kami ras Tuhan sesapih kami pe. Terlebih i tengah masa pandemi enda, beriken hikmat man kami, guna kami banci cerdas mengelola kerina kehidupen kami, terlebih pe i bas pertendin kami. Si maun jadi mbue kal alasen kami, tapi situhuna ketika dahin-dahin jasmani, sama sekali kami tidak memiliki alasan. Tapi ketika e dahin-dahin gereja, beribu alasen si nibahan kami, sehingga seolah-olah banyak ketakutan. Tapi ketika kami ndalanken kegiatan jasmani kami, kerina e seperti dimudahkan saja. O Tuhan, erkuasa Kam, guna kami banci ngidah peristiwa enda secara adil ras berimbang. Terlebih pe ketika kami memuji ras memuliaken Tuhan, patuh kami i bas ndalanken kerina protokol kesehatan e, la saja e sekitar kehidupan rohani kami, tapi pe dalam kehidupan jasmani kami. Kami yakin Tuhan akan memberikan kesempurnaan kepada kehidupan enda. Jaga kawali kami kerina, ndauh mara kelesa i dur kami nari, ndauh kerina mara pinakit i dur kami nari. Bage pe ertoto kami kerna bangsa negara kami, Tuhan masu-masu. Terlebih cuaca i bas perpudi wari enda. Jaga kawali kal kami i bas ingan kami tading. Terlebih uga rentanna kami menghadapi banjir, i ja curah hujan si cukup tinggi. Anem gia situhuna paksa genduari mestina lanai bo musim penghujan, tapi begitulah adanya doni si enggo metua enda. Si ndai isadari kami kal oleh karena ini la payon si mbue ilakoken kami. E maka mindo kami, alemi kami Bapa, janah ngarap kami gelah ijaga kawalindu pe kami, cerdas kami memaknai kehidupan enda, jaga kami ka pe doni enda. Enda me dage toto kami, terkhusus pe tuan rumah si menjadi pelaksana PA Moria gabungen karaben wari enda, pasu-pasundu ia kerina, ersada arihna meriah ukurna, bage pe si enggo mbabai kami i bas kerina kegiatan kami pe i bas wari sendah. Subuk e si erban akun kami, si mpekena kerina link, bage ka pe MC, bage ka pe si mbabai diskusi ras si debanna, Tuhan masu-masu, Kam bereken hikmat, bage pe Kam bereken tambah-tambah keriahen man bana. Rikut ras kerina jabu-jabuna. Bujur Bapa, alemi kami bas salah lepak kami, subuk i bas pengerana bage pe perbahan kami, metunggung kami igelari anak-anakndu, sebab ipindoken kami enda kerina, i bas gelar Tuhan Yesus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i dur si ilat nai. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, selamat sore Moria, mejuah-juah.